trenerze, niezbyt może miłe chwile, drugi raz w przegrywacie finał Pucharu Polski. Jak trener ze swojej perspektywy oceni ten mecz? Początek tak? taki z obu stron no, opatrny. Mieliśmy w pierwszej tercji swoje okazje, nie wykorzystaliśmy ich. W drugiej tercji byli tych lepsi, e, dali branku, a po naszym błędzie. E, w trzeciej sa starali hrať aktivnejšie. Mali sme kilka dobrých zmien, ale dala nás do druhá branka, ktorú sme stratili a od tej pory už tichy kontrolovali meč. Podarilo sa nám ešte zdramatizovať meč v koncovke spotkania, ale už nám zabrakol trochu, čas, trochu času na to, aby sme Zložili vyrovnať na 2-2, naopak dostali sme bránku na 3-1. Gratulácia dva Tychov. Myslím, že sme sa nepokázali z lej strany. Tychy majú väčšie osvedčenie, väčšiu ako združenie. družine. Naši chlopaci sa starali, hvalčili, ale poprosto nič to nestačilo. Zabrakło też chyba tej gry w przewadze, bo pod koniec drugiej tercji były takie dwie sytuacje kontrowersyjne yeah. nadmierna ilość zawodników na lodzie, czy tutaj zawodnik był utrzymany przez dłuższą chwilę yeah. i sędziowie nie zareagowali. Nie, nie chcę wiele o Ja Miał Martwi najbardziej PowerPlay, Bugin, mało prawie stracili w na Natry 1, a czysty krążek był za czy tam ešte bolo 30 sekúnd, keby bol powerplay 6 na 4, tak e, mali by sme šancu s tým niečo zrobiť, ale bohužiaľ, taká bola decízia. A čo zrobíme? Neurobíme nič. Když chodí o situáciu, to nebolo ako zbyt veľa v porovnaní s tým pôlfinálem z Úňu. Tam viem, že chcerali ešte taký klarový. No, tí hrali odpovedelnejšie, boli, boli konsekventnejšie v obrane, boli blízko pri seba. Ja si myslím, že dobre sa zdvojovali a my sme sa dostali do okazy a ešte sme chceli klávovať lepšie. A preto sme, alebo respektíve aj tá skutočnosť niča nebola taká, ako bola, ako bola v meču včera s so Osvečenom, ale my sme menej strelali ako v meču s uh, Uniou. Jeśli chodzi, tam też sytuacja była Kasperlika, który praktycznie chyba zbyt długo czekał na oddanie tego... tego tak, sprawa. podjął tam złą decyzję, chciał to jeszcze coś wyklarować. Tam premieszkał okamie, kiedy mógł strzelać a chciał coś lepiej potem zrobić, ale takie jest sport po prostu. Jeden dzień się uda, łatwo, drugi dzień po prostu są można jeszcze lepsze okazje. Nie, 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 jest to skuteczność. No. tym czy, czy było też troszkę takie zmęczenie że typy miały jednak więcej czasu na odpoczynek? A tak je, jest to trochę różnica, ale to my wiemy jakie jest turniej, my musimy być do tego gotowi. A my, ja myślę, że sporta skuteczną, że tam ze więcej więcej się tłaczyć do bramki, więcej strzelać gra trochę prostsze się w tej tercji. A na niebieskiej wiele razyśmy się podawali, zbyt uh, mogliśmy strzelać, nie się sprawali gdzieś do strony. Tak, że to są takie, to są takie sytuacje, które ktoré musíme riešiť a vykožistať a pokiaľ sa nevykožistajú, tak ťažko sa zdobývajú branky. Krutka przerwa i powrót do ligi. No, Přegraná v w pucharze nie oznacza, to koniec, koniec sezonu, przeciwnie. Nie, no tak Zaraz zase, mamy, mamy, mamy dużo młodych zawodników, zbierają a Wiadomo, wczoraj ten mecz z, tym, z im dodał takiego, takiej pewności w sobie. A myślę, że tutaj dalsze kariery, do ďalšej sezóny bude pre nich len zbytom, že, že si zaufajú, a sú svedomi toho, že môžeme aj s najlepšou družinou alebo s lepšími družinami vygrývať. Ďakujem.